Mengoni mwa usiku, pvwakaya bwabwa la tajiri, mwanamme mwendza mapesa ndrondro kabisa. Kadjakana famiyi, sha hakana warumishi wendji ho dahoni hahe. Mengoni mwa usiku hawalalika wadje wale shahula sha masihu. Haina mndru pvala hamhantsiza mvulupu ya mapesa na mswahafu. Hawambia ukana, haina mndru halali yahahe yatsungue iyo yatsahao. Pvwatsina uhara, pvwatsina uona haya. Haina yadjo urenga, halali ngami radhi. Hadisa kwa he garde corps, hamwambia ukana tsungua. Ye garde corps wa hungu mwango dju hamba ukana, tsidjo handza nirenge o mswahafu, she problème wo mushkila, ye hazi yahangu inu hazi ya pewu. Ketsunipva hata mba nafasi. Yapvo ye kayiri pvo wami dju ndo urenge enveloppe. Hamwambia ukana halali yahaho. Hawaswili pvwa he mpihadji. Ye mpihadji hamba ukana tsidjo handza nirenge o mswahafu, sha mimi kadji usoma. Yapvo ye kayiri pvo wami dju ndo urenge enveloppe. Hamwambia ukana halali yahaho. Hawaswili pvwa he garde corps wa heze jardin. Hamwambia ukana halali yahaho urenge haina wandzao. Ye garde corps lapva hamba ukana tsidjo handza nirenge o mswahafu wa Mngu, sha ye mhazi nge mwade, na mi ntsina mna riali wa umhuliya mbayi za malalao, ntsina mna riali wa humbeha lapitali, yapvo ye kayiri pvo wami dju ndo urenge enveloppe. Hamwambia ukana halali yahaho. Hawaswili pvwa he gardien wa hezi nyama. Ne pvale gardien wa hezi nyama ola maskini siki. Hamwambia ukana, wewe ngamdjo ukana ngodjo renge enveloppe, hau ukana udjo handza uhule mbayi zangu upviyaze hama ndo wananyaho, sha kutsina mapesa. Ngodjo renge mna enveloppe wende wasterehe. Pvahe hamwambia ukana izo kweli, tsidjo handza nirenge enveloppe inu nahule mbayi zangu nike hama nde mabani hangu, nihule mba nkuhu nere mdzadze hangu hau ukana, ye uyandza ndrondro kabisa sha kadjadjo shelewa usiku yala mba nkuhu. Sha mama hangu hanambia ukana, kapvatsi mba hindru yendza ladha hama nde Kur'ani ya Mngu. Kur'ani ya Mngu iyo ketsauliwa mba hindru. Yapvo ngamrenge wo mswahafu nishile zo mdzadze hangu yanambia. Ndo nizo harenge wo mswahafu. Wawambia wala haina mndru nabwe enveloppe. Wala bweza enveloppe wala haina mndru haka karibu no uheuha, he mapesa karumwa ze enveloppe wala. Ngwaona furaha ndrondro kabisa. Wakati ule ula patron hambia wala buwa mswahafu. Habuwa mswahafu, haparisa enveloppe mbili. Hamwambia ukana buwa enveloppe. Haparisa enveloppe wala, ngiyo na mapesa mendji ikao, ye mapesa yaka harumwa ze enveloppe za wala, kayadjo paro ka karibu no ya komiya hata hata. Wala ze furaha wakanazo zende zazo piya. Hana mndru kutsodjangalia naye. Hamwambia ukana buwa enveloppe ya pvili tsena. Pvo yabuwa enveloppe ila haparisa yandzihwa waswiya pvala, ye katifu halali yahaho urithi bambu ya heze mali zahangu. Wala waka pvala haina mndru hahumiwa, katsudjuwa mwambodje. Haina mndru hadjiyenge. Ye furaha ila wakanayo piya yende zayo. La patron hawambia ukana, zinu nde zilipvwa za haina mndru mwenye udhwaniya Mngu ndjema. Haina mndru mwenye udhwaniya Mngu ndjema, Mnyezi Mngu yetso mfunguliye za heri. Akutsudjuwa ukana eka hurenge o mswahafu wo hupve ho msirini, haina mndru udjo ka huisoma pvala ngamdjo hanyisizwa ze thawabu. Bahi, narimsome, rimwelewe, rimtwee, ritsimrehule nasi, rimhifadhwi, rimhifadhwi ho rohoni hatru, ritsimdiwaze, ba ngaridjo ka humhutadjiya ho kaburini, rimdiwaza, ngutsodjo ridiwaza ho kaburini pvahe. Rimplane, ngutsodjo riplane pvahe ho kaburini, nasi ngaridjo ka humhutadjiya. Ritsilevihe no uhayati, neze hazi zahatru, rimdiwaza ba ngudjo ridiwaza. Eka hudjiviwa ne kiswa, tangaza ye kiswa. Salamu alaikum.